Yén rerehang titiang, minab kudang marasa sampun. Aku ngalih. Sakéwanten Déwa Ayu. Daweg dinané dipi titiang polih manggih. Minab ring rahinané kadi mangkin, wénten sané jagi rauh tangkil ring. Dumadak maju sangkaning mas rauh Ida. Om Swastiastu, Hyang Begawan. Om Swastiastu. Sapasira puniki rauh titiang ring pondokan, terus, terus menika. Mamitang lugra titiang, Hyang Begawan. Wastan titiang Radén Semara Putra, titiang saking jagat Kerta Winangun. Puniki palungguh Ratu rauh, minab wénten sané dadi sarat arsayang terus, terus. Mamitang lugra titiang, Hyang Begawan. Rauh titiang mriki gumanti wantah pacang mendak puniki Adi Ayu Satyawati. Sampun makudang-kudang sasih suén titiang ngruruh pamarginé Adi Ayu. Duaning I Paman Anom sané matur ring padéwékan titiang. Dadosné Adi Ayu wénten iriki ring pasraman dué. Sané mangkin nunas ledang titiang pacang ngantukang Adi Ayu saking Ida Hyang Begawan. Riantukan kadi asapunika, sané mangkin titiang nénten purun, nénten purun jagi mapihalang. Durus, durus sampun ambil. Kadi punika. Durusang, Adi. Mapan sampun sué titiang ngriki ring papondokan bapané. Sané mangkin titiang nunas mapamit, jagi ngiringang anggan titiang. Wantah kadi punika. Durusang sané mangkin ngiringang Ida Déwa. Sané mangkin tiang lungsur pamit, lungsur pamit saking pondokan. Jalan-jalan. Adi Ayu Déwa, mai nyén pamit beli. Adi Ayu Déwa. Kadi rasa kuda paling kawéntenan beli sané sampun nitang. Sida raris Ida Hyang Pramakawi nambenin padéwékan beli. Sida beli kacunduk lawan adi dini. Masriak galang, kénak sukan kayun beliné. Sida beli masanding kelawan adi. Yén dinarkamayang, bungah tané nganggo, wareg tan paneda krasa ban beli. Sida beli masanding kelawan adi. Beli Agung, wénten pangandikan dini asapunika. Yukti ical manah lesu sané lasing rasayang tiang. sampun titiang mapesahan sareng. Sané mangkin pajangkep malih. Waluya sakadi kasungarin sinar jani. I bulan sané nedeng purnamaning sasih kadi. Sané ngawinang galang kapadem manah titiang sakadi mangkin. Adi Ayu Déwa, meletnya anaké buka beli, ngiringang adi dini maliang-liang. Inggih, durusang, ya. Jalan, Adi. Melet anaké buka beli, nyumpangin adi sekar, mangda pinaka tresnan beli kapining adi. Inggih, durusang, ya, titiang nunas tresnan beli. Bil matan cainé ngena otak. Nyén di malun matan cainé, tawang. Né patih udah di metaum, patih ketatakan. Wang tawang cai. Waké teka mai. Sing ada kan? Wah, ngalih iban cai di tengah malah. Wapan waké. Sing sida lakar mangkang iban cai di maluan. Ada jani matepuk di tengah ngalas. Bén sada. Ajak main-main. Bocor, mancangé rengas, mencari rengah, sakéwala, tengah jani kutul, jani cainé. Eh, cai Semar Putra. Nebian sesuaban bungut cainé. Waké teka mai, sinya ada nén. Tuah lakar mangkang iban cainé. Wah, luya cai. Nangtangin macan medem cai. Pusing bunga ibu lakar bangké. Hei! Awak aku? Ayo, ayo, ayo. Ini Paman. Saja Paman subakti kawin ini lah. Paman sudah macam dia. Jadi Paman, mumpung ya dia masih ada. Arah belah rabi, Paman. Jadi Paman, tunggu Paman ke kurian. Saya kan acan sarane. Ada lakar apa belah Paman? Lah lakar nganten ya, ya, Paman. Bang bisa ci silat. Asal nemu musuh matiang. Nih, beres, beresin. Matiang. Matiang. Matiang, ya, matiang. Matiang. Bapak yuk lah. Matiang, ya, yuk. parekan. Jadi jaga parekané. Benar tadi. Turun, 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 turun. Ah, anjir. Jaga ya. Jaga, jaga. Asal mesum lah. Saur. Ayo. Cai, lar, lar. Oh, cai. Lélé kayak gitu. Cai saja deh. Lah, cai waspada. Lah, lah, lah. Ah, apa lalu? Mencari pesu lagi ya, konen kan. Cai, cai, kan, tahu, cai. Apa lu? Aduh, aduh, aduh. Udi main kekerasan gitu, cai. Apa? 11. Halus. Siap, kekerasan. Halus, halus, halus. Masan jani, masan gerit. Kéweh, pipis. Raga menyama dan ini si Rani saling kesian gitu ya. Aku masuk rumah sakit biaya gitu. Bisa. Nah, nah. Eh, pipis. Nah. Ah, gimana? Jadi, nah. Nah, mudah-mudahan sih bisa nyamuk deh. Weh. Mantap. Lah, Rin, yén kéné mara demen lah. Rin, oké, lah, Rin. Apa dong? Gaji naik dua kali lipat. Dua kali lipat. Nah, tiga musuh, tiga kali lipat. Bagus, nah. Bagus. Becik, bagus. Adi ayu satu hati. Adi, adi jani. Eh, biasa. Tolak Dua Agung. Titiang nénten mapariboya ring kawéntenan pinih sugih. Yéning sapuniki, pocol di bagus beli sugih. Ngruruh anak istri asiki gandang. Yéning asapunika, nista pamargin beliné. Benar, nah. Ring. Nah, orang marang sugih, orang sugih. Adi luwung tau. Terkenal, Bang. Sing, kéné nah. Yang tenang dini masih, sing tadi mau perasaan yang lalu. Jadi lawan, pakai wah. Nggih, berarti nih, Kang. Halo, nama pemimpin anu aja. Nggih. Sing idang lawan. Pemimpin anu. Adi Ayu. Nya sing nya adi kabeh ning parekan beliné. Harusnya. Lar, Ring. Halo. Yo, Ring, gini gitu. Yuk. Yuk, halo. Ayo. Ya, satu, dua. Man cewek, ayo sih, kasih. Bagian cewek nomor satu, ingetang sama cuma. Ini cuma, aduh. Sing ini carane. Sing kedengan, cak kedengan. Nah, cak. sareng nyaman titiang sané mangkin rerehang titiang toya ring yowana. Sané mangkin Urusan yowana. Nah, Paman Petan. Itu masih Paman Petan. Ya. Jelék ngeteg bayun telah jani, Paman. Mirip anak luh ané busan, anak luh nyemet-nyemet. Ané jani jalan iringan telah, tulung ngetut pamarginé Adi Ayu, Paman. Terus, dong. Mapantun, Agung Ayu. Pantun apa nih? Soalnya buung manah dua, Agung Ayu. Buung manah dua. Nih, gelah, gelah. Beli sabun di Surabaya. Asik. Umar Melati di atas. Asik. Biasa pakai kenangnya duda. Yang penting tetap awet muda. Wéh, Agung Ayu. Bismillah. Meli bubuk aji lima. Meli jaja wadah kendang. Tiang demen anak dawuh duduna. Sawiréh tiang masih bajang. Dua, Agung Ayu. Ngiring ka purian, Agung Ayu. Punten maan, nak truna. Lan jalan. Ngiring, Agung Ayu. Tes, tes. Sané mangkin sampunang surud-surud ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. Beneh buka atur bibi. Ané jani bibi, kema nyén bibi, aba nyén suala patran gelah bibi. Aturin nyén I Beli Agung. Dumadak-dumadik nuju karyan pawiwahan gelah. I Beli Agung sida nyén rauh bibi. Atas Ané jani kema nyén. Lar, kenapa ya adi sedih, Lar? Masa cang gelah sedih, Lar? Karena rayuang malu, Lar. Hah? Rayuang ya adi ayu, apa cang gelah né, Lar? Ya, rayuang. Rayuang ya adi ayu. Lar, bisa lagu, Lar. Lagu? Lagu. Lagu apa lagi? Oh, keranjang cuma. Ada. Dah. Lah, sing lagi di jumah. Ada dini. Ada dini. Iya, rayu adi ayu. Kamu apa ya gelah? Lagu, genjreng, apa-apa nih? Bebas lah. Asal ya dini. Dan tenang, cai lah. Tenang dulu. Ci bisa lagu? Bisa, gampang. Oke. Masalah rayu cewek. Buah jagung, buah. Lagu, lagu. Lagu, lagu. Adi ayu muda bengong peditiang. Asik. Minab ada di sebetan adi ditu. Kenyem manis aning serat nyuring. Muda adi jani cara ejing panci. Man Déwa Agung, engkan. Biasanya nak manis, karena jani cemburu kan terjadi panci pun. Lah, itu kan kayak banget. Sing nak jago lahnya. Lang lagu. Lang lagu. Lang, lang. Tolak adi ayu. Tolak, tolak. Yang nyain. Banyak apa lagu nih? Lagu. Lah, yang alun lah. Vaksin sebet ya, adi ayu. Ya, lu, lu berpikir. Ale lagu dulu. Buah jangkung, buah biu. Buah aku, I love you. Lagu mana kan ben 21 lah. Lagu mana kan ben 21. Pasti lah, kan? Ah. Nah. Sabar, lu ingetan ada. Eh. Aku nak keluar, kita nak kemana? Ya, lu. Uli nara do apa re ada nah? Ngalih, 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 ngalih. Pargoy, pargoy. Uling sol alih. Déwa Agung, arah mriki, Déwa Agung. Aduh. Anak kedék gina. Gitu. Pas liu né ada lagu nak sapin pas liu. Nih, kalau 21 Galungan. 21 Galungan. Hah? 21 Galungan. Aduh. Adi ayu muda bengong pedidi. Gitu. Mentu cang genjekan. Ya laguné. Di Google ada. Lari, Ring. Siapa sih? Gampang. Kari, kari, apa namanya itu, mencari, mencari lirik, lirik. Mas, Pak Beno, tuh. Pak Beno, Pak, lari. jani gelah kenapa jadi, Mas? Adi Ayu Satyawati, nang tegarang malu orang kapining beli, udah adi sedih kéto. Né dia beli kéné bagus. Paling bagusé dini. Petikin makejang truna-trunané. Né paling bagusé. Angkara bakti né, di Matawa Pura paling sugih ké, pang di tawang. Nah, tegarang orang malu adi. Apa né ngranang adi sedih buka kéné? Mamitang titiang Dwagung. Sané ngawinang déwék titiang sedih sakadi mangkin. Duaning titiang kantun makadéwékan. Raris sané mangkin titiang jagi ngamargiang sané kabaos Graha Astra Asrama. Kadi rasa durung jangkep dados jatma bajang. Sangkaning sakemaon Dwagung, titiang jagi ngiringang kuanten mangda wénten upasaksi ring pawiwahanipun. Adi Ayu cakep lah, Ri. Adi Adi Ayu nak ada pada nagih né. Nagih upasaksi. Upasaksi. Bang ada pada nyaksinin pawiwahan gelahé. Oh, gitu. Jadi, iringang lah. Lakar ngalih Paman Agung. Harus ada nyaksi. Jadi jalan, Paman. Gitu. Adi Ayu, Adi Ayu tinggal dulu ya. Ini lakar ngalih Paman Agung. Adi Ayu, né ba Paman Agung gelahé, ada lakar ngupasaksi upakara gelahé. Paman Agung, suba sayaga makejang, sarana upakarané. Sampun, sampun puput sami sané. Di karé perlu sampun dewa sampun puput sami. Gelah jani lakar nganten saya Adi Ayu. Nah, gelah lakar ada ané nimpalin gelah di kono matu, Pak. Nah, Adi Ayu. Engkén, yén di Paman Agung nyaksinya. Iya, durus. Nah, ada jadi, Adi Ayu jalan ajak beli dulu kuliah. Beli, Bos. Jadi suba makejang sayaga, mara lakar jak beli mau pawiwahan ini. Jalan. Sampun sayaga sareng sami. Lah, anak udah bijak nih. Adi serem-serem kemarin lo tuh. Eh, Paman Agung, Paman Agung nih ngundang nih. Nénten. Wih, mana adi bisa musuh ada teka mai. Adi, siapa gitu?